Heyi, hayi tata uMosamseleku, into yoba uzazisola ngalaa post ebeyifakile ethetha ngosista wakhe, inoba yiloo nto eye wayicima noyicima echaza uba usista wakhe wamthengela indlu wafaka nefenitsha, efuna ifenitsha kuloo ndlu, wamenzela imitshato yakhe emibini eyafeyilayo. And then ngaphezulu inoba usista wakhe wayefuna imoto kodwa ke zangakwazi ukumthengela imoto ngokutya wethengela amakhosikazi akhe, kodwa uthi ke wamthengela ubrother wakhe ibhaki. Now ke ngoku into eyenzekayo betunani, kukhona umntu oye waya kuWhatsApp wafika wagcwalisela utata uMosamseleku emgqagqanisela sana echaza uba uthwele like ngabo uba ngomngcwabo kabanibani wenza into engcwabeni, uye emanxiweni nezangoma. Ikhona ividiyo bendiyenzile, uba khange uyibone betunani ungayibukela i-before this video le ndiyenzayo. And then ke ngoku laa mntu wasivezela into ekudala si-curious ngayo. Utata uMosamseleku zange nakanye wathetha ngotata wakhe uba mhlawumbi ngubani utatakhe okanye ngowaphi utatakhe. If ke mhlawumbi akafuni uthetha nangaloo information, zange wachaza noba mhlawumbi uba hayi andifuni uthetha ngaye, zange wandenzela nto loo mntu lowo. Okanye hayi mna utatam wandiphika, uyabo? Nothing, akathethi niks. Akho nomntu ongathi uyabhuda ngento edibene notatakhe, uthetha ngomamakhe nomakhulu wakhe. So lo mntu ke ngoku uthe koko mgqigqanisela kwakhe wathi ezi zimanga azenzayo like zinto ezingenziwayo kwaMseleku anyways ayingowakwamseleku vele. Wathi ongowakwamseleku wena ungowakwantini. I hope ndiyibiza kakuhle nanoba Ntini okanye Ntini. Umntu endimaziyo mna onguNtini nguMakhaya Ntini, lo udlala i-cricket. Into ebesiqala ukuyiva yonke le nto ke bethani, it's allegedly. Ewe, ii-screenshots zikhona caba zeWhatsApp statuses but ke asiyazi. Sibona ii-screenshot siyagobhoza, it's all alleged until umntu ke avele athethe yena, ngoba nalo mntu kuthiwa nguSiphamandla Mseleku asimazi ubuso. Mhlawumbi ke one day uyawuya kwi-podcast athethe, but utata uMosamseleku usathe cwaka yena laa post uye wayicima, kanti uyicime leyithi ii-screenshots sezithathiwe. I wonder usista katata uMosamseleku uthini apho ekhoyo because ke akabonakali nalapha kwi-social media. Mhlawumbi ke sambone ebheka kwi-podcast, abantu bathetha kwi-podcast ngoku. Mhlawumbi sambone eya kwi-podcast echaza her side of the story. Utata uMosamseleku yetheka lakwabantu bakaMseleku abamfuni banomona ngenxa yoba ephumelele. Bathi bona ke uthwele. Anyways, enkosi kakhulu ngokuthi nibukele le video bethunani. Khanikhe nitsho nina uba nicinga ntoni ngalaba bantu bakwaMseleku. Heyi, mamgobhozeni bona kwividiyo elandelayo. Bye.